Kiman tir e, kiman tir e, amani naote ni gari chu ba min in doh hen hona. 2,60,000 le keh kan thi hi a. Accessory hin tin ka sim na ho hi jong le 3,00,000 a vale. Ahivang ana hoisel ta chu. Som ijat ham khat ka le lut be chu. 18 model. 18 model hi a. 2,60,000 le keh. 2,90,000 le keh hi chu. Ahivang a, a kho tol sung peng ho u te khat ana um a na. Ama to chun, sa tan ni la. 2,60,000 le keh chun ni la. 2,80,000 chun kila ta vine ti hi a. Hithei lou re he ta ni kita ni la. Ipi dem ka he gari man, kiman dam kiti a ha ran chu. Ahivang a, eiho langa i cho le mi call chu la, amaho kho langa chu mi. Assam number chu. Khat lang, and si a call um lou. Lekha vang chu NOC ahilou le. Mai o se fit ta chu. Hoilai mun a kiche jong le na. Second hand kijona mo mo nga. Second hand kijona chu. Second hand kijona ho mo sa thei chu. Second hand. Kiche nan. Seal tin a chung ta ve ta ko. Ha thei chu, a sa ma ha chu. Ta lo a, kijona la ranga chu. Ka lung chu pen in tin 18 model chu. 20 model ha ka doh le 3,40,000 le keh ata. 18 ni le kin ni jong le, a 3,00,000 chan in la kini lha pon tin na. Ata 26 le keh chu ka la a, a sim na na. Ai, ka sei na che. Gari le numei chu kisem lou le hoi lou. Jep pa tha na. Workshop a ka puilut le, chong khel in, chong khel in ati ho chu kan khel a na. Kan tol chu a ging hi en nok dan. Dimapur a pon a Litan ka ga pha. Litan a pon a yo cha sat kilia ka ga chi. Second hand beer a kihong pan tai. Keini hi, bedsheet, bedspread, summer bedspread ti dan, bedsheet, elastic ahi e. Elastic. Keini hi YouTube hi ka dukan hon hi mai ana. Jan vet u le, adeu an kilhen uva, order an bol u le, la be ding a. Ahung man lou ngan in a hin choi in. Yo le ka hung diu ahi. Mi a ve thim tah tah um e. Aboi khat pin pin vang chu na lhep man a vetsah ngai ve ta. Pillow cover jong jao. Pillow cover jong jao. Khat chun na lhep hon ding na. Gift khat jao dan chu. Na kimi. Khat hong ta, khat na hon lou le. Kihe thei. Ale boi chu chu lupna ijat jat na kipha thei ham chi. 5 by 6 ha na, 6 ha. Elastic di na. Pillow cover. Them hon o. Saute. Oh, summer ana. Nom di he, nom di he. Elica a he, chu Elica company chu hoi he. A hoi he chu. To photo jong kap tei tei ji. Aga mu thet thet oi hoi ji a. Pa thet thet oi na. Print oi na. Amo le hoi ka sa ji. Hoi mo hi e, hoi, hoi. Hoi sili. Hichu lupna khat aga ki try le na ha sa hoi da. Lupna kipa. Ho ha chu, ipi a kihe sa ta hi. Naosen su lo to lo la. No, ahi la ha. Five. Kitoh chat ding ham kimi chi. Nang ni lupna ho to kitoh chat. Hoi, hoi. Lupna kipha doh le chun sat lai a dinga chu lup nom um di hi. Apon chu ipi ti ham soft that ham. E, nom e. Pon jong nom sel. Ale chu chu amaho, avi ho koma hi man na sei thei ding. Piece a chu, piece ijat um ham chi? 18 hi a, khat na hi 800 get. Pillow cover ni to. Pillow cover ni to. Chi. Aloi mo chun. Khat na 800 pillow cover to chi. 800. Acha piece ijat um ham nati te som le. 18. 18 le ju khop hi tho chu la. Tua hin ni chi ding ahi ta. Yes, tua hi. Cho, kholang khang hoi lou le bui a bui hi, ta ba. Meitei ho jong a chi dan. Te mo thu hi. Asei hi di mo mo. Ipi chani ngam han lou na masanga akang sat chu kila tang. Chu chu ka dei hi kin. Ata wa chu, hoi ji. Hoi. Ba se la hoi. Naosen ka sin de ti ne ba ni lou ti. Dang wa chu ipi ham khat na ma chu. Achom beh khat na chu. Chu na dei le ba chun kho lou. Hoi, hoi. Hoi sia le. Kholang khang na ko hanin vang um nante, adan dan um nante. Piece thum a chi ta. Piece thum chi kiti chu mo thu hilou he. Chu la ha hoi khat na na. Meitei ho thusei hi um kei bou ve. Ka ju hon a hi na. Kholang khang a ho lou a, ipi dam kha an ni lu jong le. Tuti kini lhung kei. Chin ami hi na, he ipi wala chu na hon ka hon he a, kiang mi ka da. Hon te te le ta ka hon hon chu na. Ini la aman lou ve pi chu hi chu chu. Ka cha hei ve cha ka chu ju ka ni. Ei, ka u hi na he ni chu. Ong hi ne. Ani khat nung gari a don ko ta chu. Bedsheet hi na he, asin a e ti vang vang na. Akang lang kha. Pao me he pen lang khang. Pha chu. Akihong in 18 lah chun thum achi pai. Chu nahung vah lou le, umchan dan hi, chan tu hi ve. Ahivangin um ei um lou ham ti hin dong un lang. Khatvei kihong hi YouTube a kikoi le, hadeisa ho na. In, bai khonung a hin mu jong um jin. Kimin jong nahet di chu, khat a kichai lou ding na, na order be na, na hil be ngai chu. Kichat lou di hi, um jing nante. In ki order uvin lang. Chi kichai jong le abana kihil kit in tin. I hon hon thei u hi na dei phat u le. Ai chu nga lang na hi o. So le hung phat le. A lhep phat le hung la kit le na. Chu boi ipi ha, min aman ai ta se kivet na hung phat le khat a kilep le ta se. Kilep da te ve ta khat kilep ma hoi se la kivet sa hi ta na. Chi hi e. Piece 15. 15 piece a um in. A hoi sel sel na lai. Chu. Sa thei su nei tan. Tua nao na nei u a pat na masapen hi me na. Masapen hi na. Tau teni hi. Khol lo, khol lo, khol lo, khol lo. Thum hi lo. Thum kila chu ipi. 2400 dia 500 chu kita. Iti calculation. 100 chu kihap ta. Yan chu. Kipa um e, kipa um e. Aman thum a la hana kim ding kati hin aman ni zon ni hap man. Kipa um e. Kipa um e, kipa um e. Na phai a phai u. U teni hung hanin lunglen tan. Akilhep lha le vang um nante pha nante. Kipa um e, hin kilhen no vu. Ki order vu. Anoiya hin Kimi WhatsApp number kape e, hin houpi vu, hin la vu. Akhui khat kanei na chu. Expert khat.